götürüldüğü bilgisi geldi. Ahmet. Deniz Tüysüz ve Mete Çubukçu olay yerinden aktardı. Görüntüler Maçka Parkı'ndan. Patlama tam da o parkın yanında meydana geldi. Olay yeri ekipleri, inceleme ekipleri Maçka Parkı içerisinde de patlayıcıya ilişkin delil arıyorlar. Görüntüleri de NTV Spor kameramanı Bülent Akdeniz haber merkezimize ulaştırıyor. Şu an için evde can kaybı ya da yaralılar konusunda net bir bilgi yok. Sıcağı sıcağına İçişleri Bakanı bir açıklama yapmıştı. 20 polis yaralı demişti ama o açıklama üzerinden 1,5 saat geçti. Şu an için resmi bir açıklama yapılmış değil. Yaralı ya da can kaybı konusunda ama çok sayıda yaralı olduğunu olay yerindeki arkadaşlarımız aktarıyor. Zira çok sayıda ambulans olay yerine sevk edilmişti. Ambulanslar çevre hastanelere yaralıları taşıdı. Hatta hastanedeki yaralılar için de kan ihtiyacı söz konusu olduğunu polis telsizlerinden duyduklarını aktardı oradaki arkadaşlarımız. Abdullah yorum için hazır. Abdullah konuşuyorduk sizinle. Olağan şüphelilerden bahsediyorduk. Tabii bu çapta bir terör saldırısı yaşandığında sıcağı sıcağına şu örgüt yapmıştır diyemiyoruz. Çünkü birden fazla maalesef terör örgütüyle mücadele sürmekte. Patlamanın meydana geldiği dakikalarda burada biz yakın plan programını yapıyorduk. Nagihan Alçı buradaydı. Mesela onun aklına hemen Fırat Kalkanı Harekatı, Elbaba yönelik operasyon ve onunla birlikte DAEŞ geldi. Şöyle teker teker olağan şüpheliler üzerinden geçsek, saldırı türü, yöntemi bize ne anlatıyor? Öncelikle tabii doğal olarak böyle intihar bombacısı, yani